Hello mga kanaysyaga! Kamusta na kamo dira? Salamat gid sa inyo padayon nyo pagsuporta sa aton nga Naysyaga channel. Nagapasalamat gid ako sa inyo nga pagpamati sang amon mga drama. Ilabi na gid sa aton nga blind Ilonggo jokes sa Naysyaga Joke Time. Subong man ang aton iban nga mga presentation, salamat gid sa inyo nga pag-view. Nga bisan wala kamo sa may makita nga mga video, pero ginapamatian nyo gid ang aton ginapangabudlayan nga mga presentation diri sa Naysyaga channel. Halin sa amon tagipusoon ang padayon nga pagpasalamat sa inyo padayon man nga pagsuporta sang aton nga mga programa. Updin ninyo kami mga kanaysyaga sa aton nga mga programa. Kay ang solo lang nga handom sang Naysyaga channel ang hatagan ka sang kalingawan kag kalipay sa piyak subong sang aton ginaatubang nga mga problema kag kabudlayan sa aton pagpangabuhi. Dapat kita magyuhum-yuhum, kalintian ay sa makadali ang inyo problema kag maglingaw-lingaw ka kaupod sa Naysyaga channel. Salamat gid mga kanaysyaga. Naysyaga channel ang nagapalangga sa imo. Don't forget to like, share, and subscribe. Ang ginahimura mo nga programa para inising ito ng tanan. Naysyaga YouTube channel ang nagapalangga sa imo. Welcome to Naysyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naysyaga Joke Time. Naysyaga Joke Time na. May pa siguro magwa ko diyan sa palay. Magwa ko diyan. Para na ako sa kuwa. Manawag ako diri sa dalom. Ay. Hapon na. Na-miss ko na gid siya. Kinahanglan makapangita na ako sang pamaagi nga makaistorya liwat kami. Ay. Hapon pa lang pero mabatian ko ng tunog sa mga sirom-sirom. Ano abi daw maulan eh. Ay, tali mag-ulan sang pagpalangga. Bagwaan na ako. Bation pa din huni siyang chinso ho. May ginautod naman siguro ay. May ginautod naman siguro. Pareho siyang pagkautod siyang pagigugma namon. Ay na po siya kuwa. Uy, Lolo Ilyong, sa din ka makadto? Mas kubado? Balagaw-lagaw Ikaw yan, sa din ka magkaduhaw. Nga doon nakapurma ka subunghaw. Mamasyari eh. Abaw, daw mayuhaw. Oo, hagaron ko si Rose nga mamahaw kami. Sige Lolo Ilyong ha. Mamatamat ko Masakay ko na sa motor Di, sige, mas kubado wait. Hoy! Balik ka na Ahay, ginbayaan kagid siyang tricycle mas kubado. Okay lang na Lolo Ilyong Ikaw gani, ginbayaan niya dyan ni Katrina. Sa pagkamatuod lang Lolo Ilyong. Ano na mas kubado? Girlfriend ko na si Rose. Aba, tuod? Oo, galing may problema. Anong problema? Wala sa kabalo nga girlfriend ko siya. I-text mo Okay. Balik tayo, hindi na ko katama, Rose.
Yaman, mas kabado, aw. Sa ano ba lang ang itagaan mo ako sang sansa ka? Makaupod ka? Ay, siyempre, gintagaan ko ganit siya si Roy. Ikaw pa? Kabalo ka, mas kabado. Namahaw kami na ni John Roy. Jan Roy? Oy, don't speak bad words bala? Nga ka kontra mo ginasiya, yaw. Ate, siyempre. Kaya do agawon igid kaya sa akon. Imo ko, aw. Rose, kung sabton mo lang ako, ihatag ko sa imong tanan. Himuon ko ang tanan niya malipay ka. Oh, malapit na lang kita sa Palamawa, no? Yay! Mga pamahaw, nagid man kasi ni ba? Preparara. Preparar? Sa ano? Sa pagtunga na sa balayran, eh. Grabe ba? Ate, hindi na lang ko eh. Maya pa si John Roy. Kay siyang naglibre tanan sa pamaaw namon. Oh, hindi ka magkabalaka. Joke ko lang to ya. Pati pliti puli karon ako pamahatag sa imo. Ha? Kwan amo, wala ka gali plano ngay dulong ko puli. Ha? Kwan Rose, may kantuan kami. Importante gid ka tama. Ay, kanugon. Ako lang to tani isa sa balay. Ha? Ikaw lang to isa? Ay, daso na lang ko tumakanto sa kalantuan ko. Oh, danta kaya puli. Joke lang. May tao ti sa balaya ah. Ay, Rose, abi mo. Ay, tama na nabi mas kabado ah. Puro ka na lang yung sugid. Dira, ka na lang gani. Maya pa si John Roy sa imo. Rose! Rose, lagit bala. Maluwi ka, Rose. Hindi ako pagbayae. Ay, nano kami ni mo mas kubado man. Hindi ko bala pag-uyate. Boy, ko ba? Sige na bala, maluwi ka. Ikukuhan, mamahaw na kita. Sige na, magupod ka na sa akon. Boy, ko gani. Rose? Sorry na, Rose. Sorry na. Hindi ko gani pagpilita. Sige. Basta, dason. Hoy, hindi ka na pagpilita ang babae kung hindi sa imo, ha? John Roy? Mas kubado, hindi ka mamilit, ha? Kaagak sa imo. Tiga ka gidya ulo, no? Sos, panos. Ay, hala, kalaway isang tao. Damata gamay, ibi. Kinahusgahan lang nila ako. Pero wala silang makahibalo nga. Kasakit kayo sang ako na matyagan. Wala ako ginpili sang ako na luyagan. Ay. Pero hindi ako magdula sang paglaom. Higugmaon gid ako ni Rose. Kalain galis ang tao nga do among itsura hibi, no? Amo na bi mga liyag sa imo dayong gahibi. Hindi ko ya. Kabaho siya oh. Paano na di siya nakasulod sa mall man? Agaya. Sige lang. Inyo palang nasubong. Hala? Buwas. Ano? Inyo managyapon. Ay, kadamo gid sa mga ginobra ko sa bunga adlaw ba? Pagkatapos ko kaginaan sir sa mga
exam namon sa online class. Subong. Ay, dali ko na lang matapos ang module ko. Gabi na gali ini katama, oh. Bukas ko na lang ini padayonon, ah. May pa siguro, matulog na lang ako. Mateksa na igali ako kay Daniel. Basi matingala siya bala nga. Wala gi ko nag-communicate sa buong adlaw sa iya. Ay, ba? Nagasiga pa ang suga sa kwarto ni Lola. Siguro, wala pa sila makatapos ni Lolo Miloy sang istorya ay. Ay, si Lola lang, oo. Gabi na ini. May pa siguro. Hambalon ko siya. Ay, hindi na lang gali. Kaya basi kung magsiling siya nga, ginaistorbo ko lang sila ni Lolo Miloy. Ay, kadamo gid sa mga ginobra ko sa bunga adlaw ba? Pagkatapos ko kay gina-answer sa mga exam namon sa online class. Subong. Ay, dali ko na lang matapos ang module ko. Gabi na gali ini katama, oh. Bukas ko na lang ini padayonon, ah. May pa siguro, matulog na lang ako. Ay, mateksa na igali ako kay Daniel. Basi matingala siya bala nga. Wala gi ko nag-communicate sa buong adlaw sa iya. Ay, ba? Nagasiga pa ang suga sa kwarto ni Lola. Siguro, wala pa sila makatapos ni Lolo Miloy sang istorya ay. Ay, si Lola lang, oo. Gabi na ini. May pa siguro. Hambalon ko siya. Ay, hindi na lang gali. Kaya basi kung magsiling siya nga, ginaistorbo ko lang sila ni Lolo Miloy. Wow!